Семьяяслы уна могъяса шӧрин воссяс Сыктывкарын тайӧ тулысӧ. Паськӧдчас Первомайскӧй улица 11-ӧд керкалӧн мӧд судтаын. Сэні дзоньтасьӧны нин. Та йылысь висьталіс удж, уджӧн могмӧдӧм да йӧзлы социальнӧй отсӧг сетан министрӧс вежысь Александр Хохлов. Юркарса том йӧзкӧд аддзысьлігӧн. Сёрниыс муніс канму да республикасянь налы отсӧг йылысь. Бӧръяяссӧ Владимир Уйба пӧртіс олӧмӧ президентлӧн тшӧктӧм серти. Оланпасӧ вежсьӧмъясыс ёнджыка йитчисны личӧд да вештӧмъяскӧд. Медшӧръяс лыдын, дерт, регионса мам капитал. Среди общего количества семей. Ёна колӧ отсавны студентъяслӧн семьяяслы. Унаысь сёрни кыптывліс и медикъяс йылысь. А кага чужтӧмлы медся бур арлыд — 25 арӧс. Та вӧсна колӧ сёрнитны накӧд, коді регыд лоас том бать-мамӧн. Мед найӧ гӧгӧрвоисны, мый республикасянь эм уна на отсӧг и кыдзи найӧн позьӧ вӧдитчыны. Республикаын уджалӧ социальнӧй навигатор. Тайӧ сайт, кӧні чукӧртӧма став социальнӧй отсӧгыс и юӧръяс, кыдзи найӧс судзӧдны. Нӧшта сёрнитісны оланпасъяс да социальнӧй контрактъяс йылысь, мый бура петкӧдлісны асьнысӧ миян республикаын. Зэв колана тӧдны быдӧнлы, кытысь позьӧ судзӧдны отсӧг. Сегодня мы будем говорить о том, Талун ми кутам сёрнитны сы йылысь, кыдзи позьӧ вӧдитчыны республикаын социальнӧй контрактӧн, кутшӧм отсӧг лоас том семьяяслы, кыдзи позяс венны оланінъяс серти мытшӧдъяс.